Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant, ar yr unfed Sul ar 10 wedi'r Trindod. Ychydig yn wahanol i'r arfer y bore yma, bydd cerddoriaeth ein gwasanaeth ar gyfer Kyrie Gloria Sanctus a'r Agnus Dei yn dod o offeryn a gyfansoddwyd yn arbennig i Eglwys Dewi Sant gan ein cyfarwyddwr cerdd, Ieian Jones. Arglwyfies i Grist, aethos atomni, unwyd ti ani blentyn mair. Ti sy'n glanhau'n pechdodau ni, ail i'w dyddoniau dar diri, Iesu o gariad molwn di arglwyf. Arglwyfies i Grist, heddiw a phob dydd disgyn weddi ddydd ti dda byw. Dyma gorchymyn i ni, gwnewch yn cof amdana fi, treiddiad yn erbyn bywyd ni arglwyf. Arglwyfies i Grist, aethos atomni, cnawdwy ti blentyn mair. Ar ôl dy groes a phangau prif, codais o'r mefin y rhoi yn rif, gad i ni yno twel trwy'r ffydd arglwyf. Arglwyfies i Grist, a fata ti, rodd oes i ti, o fabdyw. Wir i dy holl o'r chmynion di, roddion dy rasyn faith i mi, treiddiaid yn erbyn bywyd i arglwyf. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Ath gadw di yng nghariad Crist. Dad y gwogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog ddiw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edi farhau.
mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom, myddeuain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. O llalluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drygarhaw wrthych, a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw Dad. Amen. Gogoniant gorych a fi Dduw, gogoniant gorych a fi Dduw. Y colect ar gyfer yr unfed Sul ar 10 wedi'r Trindod. Gweddiwn. O Dduw, rwyt yn ymlygu dallu yn feidrol yn bennaf trwy ddangos trigaredd a thosteri. Dyroi ni'n drigaro gyfath fesur o thras, fel y boi ni, gan rhedeg ar hyd ffordd dorch ymynion, dderbyn a ddiwydion grasol, a'n gwneud yn gyfranogion wrth dryso'r nefol, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o'r 12fed bennod o Epistol Paul at y Rhufeiniaid, gan ddechrau gyda'r adnod gyntaf. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosiriaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain, yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i'ch chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i'ch chwi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd, yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi ei roi i mi, a rwyf yn dweud wrth bob un yn eich plith, am beidio a'i gyfrif ei hun yn well nag y dylid ei gyfrif,
ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif, ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi ei roi i bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau yr un gwaith, felly hefyd yr ydym ni, sy'n llawer, yn un corff yng Nghrist, ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chan fod gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dylem ei harfer yn gyson â hynny. Os proffwydoliaeth yw dy ddawn, arfer hi yn gymesur a ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi i weini. Os addysgu yw dy ddawn, arfer dy ddawn i addysgu. Ac os cynghori, i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda heilioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gydag amroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda'r llawenydd. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Gogoniant i ti o Arglwydd. Daeth Iesu i barthau Caesarea Philippi, a holodd ei ddisgyblion. Pwy mae pobl yn dweud yw mab y dyn? Dywyd asant weithiau, mae rhai'n dweud Ioan Fedyddiwr, ac eraill Elias, ac eraill drachefn Jeremia neu un o'r proffwydi. A chwythau, meddai wrthynt,
Pwy meddwch chwi ydw i fi? Atebodd Simon Peter, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dywedodd Iesu wrtho, gwyn dy fyd, Simon fab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Ac rwyf fi'n dweud wrthyt, mai ti yw Peter, ac ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys, ac ni chaiff holl bwerau Hades y trechaf arni. Rhodda fi ti allweddau teyrnas nefoedd, a beth bynnag a weherddi ar y ddeiar a weherddir yn y nefoedd, a beth bynnag a ganiatei ar y ddeiar a ganiateir yn y nefoedd. Yna gorchmynnodd i'w ddisgyblion beidio a dweud wrth neb mae ef oedd y Meseia. Dyma efengyl yr arglwydd. Moliant i ti o Grist. Ac rwy fi'n dweud wrthyt, mae ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys, ac ni chaiff holl bwerau Hades y trechaf arni. Y ddeunawfed adnod o'r unfed bennod ar 15 o'r efengyl yn ôl Sant Matthew. Dwi'n un sy'n hoffi cadw fy nhrad ar dir cadarn. Dydw i ddim yn un sy'n hoffi uchder, ac felly dydw i ddim yn orhoff o ddringo sgolion, heb sôn am ddringo unrhyw beth arall. Mae'n well gen i edrych ar y môr gan sefyll ar y lan, na bod mewn cwch ac edrych ar y môr o'n hamgylch. Dydw i ddim yn fordeithiwr arbennig o dda. Mae'n well gen i fedrych lan i'r awyr am trad ar y ddeiar, na bod mewn awyren yn edrych i lawr, ac ar ôl colli Wellington Boot ar ôl mynd i drafferthion mewn cors flynyddoedd yn ôl bellach, dwi'n meddwl dwywaith cyn mentro i dir sy'n edrych ychydig yn gorsog neu'n wlyb. Heblaw y mwyaf anturus yn ein plith, dwi'n siŵr fod gwell gan y mwyafrif ohonom dir cadarn o dan ein traed. Teimlwn yn ddiogel, teimlwn yn fwy hyderus, teimlwn yn gartrefol, pan wyddom ein bod yn sefyll ar dir cyfarwydd a chadarn. Ar y llaw arall, pan mae'r tir yn wastad, neu'r ddeiar o dan ein traed yn teimlo'n ychydig yn ansefydlog, neu'r golau'n anigonol a'r tirwedd yn anghyfarwydd i ni, troediwn yn ofalus ac yn betrysgar. Ar y degau fel hyn, edrychwn tua'r llawr gan gymryd pob cam ymlaen yn araf ac yn bwyllog, gan edrych am y rhwystrau all ein baglu mor hawdd. Ar y degau pan nad yw'r tir o dan ein traed yn teimlo'n gadarn, mae hi mor hawdd i ni golli ein hunan hyder, ac mae'n holl egni a'n ymdrech feddyliol a chorfforol yn mynd ar gadw ein hunain ar ein traed, fel nad oes modd i ni sylwi ar yr hyn sydd o'n hamgylch. Wrth gwrs, fe allwn ni gymryd y ddelwedd o'r tir cadarn o dan ein traed a dechrau meddwl am ein bywydau yn gyffredinol. Fe allwn ni feddwl am gydernid y tir yr ydym wedi adeiladu ein bywydau arno, y sylfeini yr ydym wedi gosod ar y graig sydd yn golygu y gallwn ni fyw ein bywydau beunyddiol yn hyderus ac yn ddiogel gan fwynhau byw, yn hytrach na phoeni'n ormodol am y rhwystrau a all ein baglu ar y ffordd, neu'r stormydd cryfion a ddaw'n rhan. Wedi dweud hynny, nid oes modd i ni anwybyddu'r ffaith fod y 5 mis diwethaf wedi bod fel daeargryn sydd wedi ysgwyd tir cadarn ein bywydau, ein cymdeithas a'n sefydliadau i'w sylfeini. Daeargryn sydd wedi ein gorfodi ni i aros yn ein hunfan, yn cilio rhag y byd a dysgu byw mewn ffordd wahanol i'r arfer, ac bod y cyfyngiadau'n dechrau llacio, fe wyddom fod bywyd ymhell o fod yn normal. Yr ydym o hyd yn teimlo'n bod ar dir gweddol yn wastad ac ansefydlog, yn cymryd pob cam bach yn ofalus ac yn bwyllog, gan gadw ein llygaid ar y llawr ac edrych am y rhwystrau a all ein baglu. Ychydig ohonom sy'n teimlo'n hyderus, ychydig ohonom sy'n teimlo'n cant y cant yn ddiogel bellach wrth adael y tŷ. Mae fel petai'r tir oedd cynt mor gyfarwydd a chadarn o dan ein traed, y sylfeini yr oeddem ni gynt yn ei cymryd yn gwbl yn gyniataol wedi symud, a'r tirwedd o'n hamgylch wedi newid,
gan ein gadael ni i gyd yn teimlo'n ychydig yn ddryslyd ac yn ansicr. Yn ein darlleniad o'r Efengyl heddiw, cawn Iesu yn sôn wrthym am y graig gadarn y mae'r eglwys wedi ei hadeiladu arni. Mor gadarn yw'r graig hon, mor sefydlog yw'r sylfaen hon, medda Iesu wrthym, nad yw holl bwerau Hades neu pyrth uffern ei hun i ddefnyddio'r hen gyfieithiad yn gallu ei gorchfygu hi. Dyma ddweud mawr. Beth yw'r graig hon y mae Iesu yn sôn amdani? Y graig yw ffydd, y ffydd a welwn ni yn ymateb Pedr i gwestiwn Iesu, pwy y mae pobl yn dweud yw mab y dyn. Neu fe allwn ni arall eirio'r cwestiwn, pwy y mae pobl yn dweud ydw i fi? Y cwestiwn holodd Iesu yw ddisgyblion. Mae'r ffydd Gristionogol a bodolaeth yr eglwys yn troi o amgylch yr ateb i'r cwestiwn sylfaenol hwn, pwy yw Iesu? I nifer oedd yn dilyn Iesu, yr oedd yn debyg i anfydyddiwr, neu'r proffwyd Elias neu Jeremia. Roedd y tri hyn yn proffwydi oedd trwy ei pregethu ei bywydau yn herio awdurdodau'r dydd, ac nid oedd llawer o barch iddynt gan y rhai oedd â grym crefyddol a gwleidyddol. Fe ddienyddiwyd i'w anfydyddiwr gan y brenin Herod Antipas, dienyddiwyd y proffwyd Jeremia trwy law o'i gydwladwyr, a threuliodd Elias rhan helaeth o'i wedidogaeth yn cuddio rhag y brenin a'i fyddin oedd yn ceisio ei einioes. I'r nifer oedd yn gweld Iesu fel un o'r tri hyn, yr oeddent yn ei weld fel proffwyd, oedd wedi dod i herio'r awdurdodau Rhufeinig a chilni y Phariseiaid trwy ei bregethu am deyrnas Dduw ac ysgwyd y tir o dan ei traed gan wirionedd yr Efengyl am gariad Duw. Ond Pedr a welodd fod mwy Iesu na'r llais heriol, proffwydol oedd yn ysgwyd y drefn. I'r cwestiwn pwy y mae pobl yn dweud yw mab y dyn, atebodd Pedr yn ddiffiant, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dyma Pedr a welodd Iesu yn porthu'r 5,000. Dyma Pedr a welodd Iesu yn cerdded ar y môr. Dyma Pedr, yr un yr oedd Iesu wedi ei achub rhag suddo o dan y tonnau. Dyma ni'n gweld Pedr yma yn gwneud ei ddatganiad mawr o ffydd, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Yn y geiriau hyn, fe welwn ni Pedr yn gosod ei ffydd yn Iesu yn waredwr ac yn fab Duw. Yng nghyffes Pedr, fe welwn ni holl ffydd yr eglwys trwy'r canrifoedd. Mae'r eglwys yn cyhoeddi ac yn tystiolaethu mae Iesu yw mab Duw a gwaredwr ein bywydau. Y gyffes hon yw craig bywyd yr eglwys, ac ar y sylfaen gadarn hon y mae'r eglwys wedi ei hadeiladu. Nid dyn da yn helpu'r anghennus ac iachau cleifion yn unig oedd Iesu, nid proffwyd yn herio cyfundrefnau ei ddydd yn unig oedd Iesu, ond gwaredwr a mab Duw, a ddaeth i ddwyn iechawdwriaeth i'r byd, i bawb fel Pedr sydd yn ei gydnabod ac yn ymddiried ynddo yn arglwydd. Y gyffes hon yw'r graig gadarn y cawn ni ein galw i adeiladu ein bywydau arni, ac ni all dim, nid hyd yn oed holl bwerau Hades, pyrth uffern a'i threchu. Ar ddechrau'r cloi mawr, roedd ambell broffwyd och a gwai yn darogan y bydde'r argyfwng hwn yn arwain at ddiwedd yr eglwys yn y gorllewin. Mae'n hawdd i ni feddwl bod yr eglwys yn sefydliad sy'n araf i addasu ac yn hyb nifer yn amherthnasol i'r ugeinfed ganrif ar hugent a beth, ac eisoes ar ei gwely angau. Ond y gwir yw, a mae rhai wedi bod yn darogan diwedd yr eglwys am ganrifoedd lawer, ond mae'r eglwys yma o hyd, ac wedi goroesi pob storm a ddaw i'w rhan, oherwydd bod y tir o dan ei thraed yn gadarn. Iesu Grist yw'r graig gadarn sy'n sylfaen iddi. Dros y misoedd diwethaf, mewn amryw ffyrdd mae'r eglwys wedi addasu a dulliau newydd o addoli a gwasanaethu a bod yn arwydd o obaith i'r byd.
Dros nos bron, symudodd addoliad yr eglwys o'i hadeiladau i'r rhyngrwyd. Y mae gwydnwch yn perthyn i'r eglwys, y mae dyfeisgarwch yn perthyn iddi hefyd, y mae dyfalbarhad a dycnwch yn rhan ynatod o'i bywyd, a hynny gyd oherwydd ei bod yn gwybod bod sylfaen ei bywyd yn gadarn, a'i ffydd yn Iesu yn waredwr ac yn fab Duw yn ddiysgog. Dyma'i chenhadaeth, dyma'i thystiolaeth, dyma'i ffydd sydd yn ei chadw'n brysur yn wyneb pob rhwystyr storm a sefyllfa. Pan mae'r tir o dan ein traed yn teimlo'n ansefydlog ac yn anwastad, pan deimlwn fod sylfaen ein bywydau yn cael ei ysgwyd gan rymoedd sydd y tu hwnt i'n rheolaeth ni, cofiwn fod gennym graig gydarnach i ddalgafael ynddi, sef Iesu Grist, mab Duw, ein gwaredwr ni. Trwy ein ffydd yn ddoef, fe wyddom fod y ddeiar o dan ein traed yn gadarn, oherwydd ef yw'r graig ddiysgog, ac ni chaiff holl bwerau hades y trechaf arni. Amen. Ac fe ddwedwn gyda'n gilydd y credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, fy'n honell pob bod a bywyd, yr un yr ydym yn bod ei fwyn. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w fab, a gymerodd ei natur ddynol, a fi farw drosom ac at gyfododd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw ac yn ymlygu Crist i'r byd. Dyma ffydd yr eglwys, dyma'n ffydd ni, yr ydym yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gweddiwn dros holl eglwys Crist, a thros bawb yn ôl a'i hangen. Holl alluog Dduw, gweddiwn dros yr eglwys corff Crist, mwyn i'r holl enwadau fod fel un, fel y gallwn barchu'r naill a'r llall a dysgu wrth ein gilydd. Cofiwn a diolch yr rhai sydd wedi gwasanaethu'r eglwys yn ffyddlon trwy'r canrifoedd, a gweddiwn am darweiniad ar y rhai sy'n gwasanaethu'r eglwys yn ffyddlon heddiw yn ystod cyfnod lle mae'r tir o dan ein traed yn teimlo'n ansefydlog. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros dy fyd sy'n llawn rhwygiadau, dros y rhai y mae ei ffydd yn ei hysgogi i weithredu, i wneud y byd yn lle gwell, a thros y rhai sy'n ddigon dewr i siarad dros eraill, a chodi llais yn erbyn gormeswyr a chyfundrefnau ynghyfiawn. Boed i fyddeiant i a chau clwyfau'r gorffennol, a chariad trechu casineb. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Wrth aioni, bydd gyda phawb sy'n cael ffydd yn anodd, boed hynny oherwydd hunan amheuaeth, oherwydd amgylchiadau anodd, oherwydd pethau drwg sydd wedi digwydd iddynt, oherwydd iddynt gael ei harwain ar gyfeiliorn gan eraill. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Yn olaf, ymddiriedwn i thofal grasol, bawb a fi farw yn ffydd Crist. Cyniatau ni gyda hwy, ran yn dy deyrnas dragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Oed nirvar fyr o bob
Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich cylonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd yn llawenydd bob amser ac ym mhob lle i'w diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda'r llir yngylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn o goniant denw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Ac felly gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfydedig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf y nawr dy dderbyn yn y sacrament,
Tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Agweddiwn gyda'n gilydd. Dduw pob trigaredd, rydym ni dy bobl ffyddlon wedi dathlu'r un aberth hwnnw sy'n dwyn ymaith a'n pechodau ac yn dod am y ddeiant a thangnefedd. Trwy ein cymyn, cadw ni'n ddiysgog ar sylfaen yr efengil a chadw ni rhag pob pechod trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Bydded i ddiw pob gras, a'ch galwodd i'w ogoniant tragwyddol yng Nghrist, a'ch adfer, a'ch cadarnhau a'ch nerthu yn y ffydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.